Lero pa Nyasa VoiceBox, pamene nkhani zimakhala za ndale, kayendetsedwe ka dziko komanso ulamuliro wabwino wotsatira malamulo, takufuna tikubweretsereni mawu a Ndengerendengere Boys. A Ndengerendengere Boys akuti tikaunikaunika kuno ku Malawi, mtsogoleri wa ndale amene samveka ndi mbiri zakatangale, mbiri zakuba komanso iyeyo palibepo kuti akuyendera belo mthumba, mtsogoleri ameneyotu ndi olemekezeka a Atupele Muluzi amene padali pano ndi mtsogoleri wa chipani cha United Democratic Front, UDF. Tiyeni tikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox kuti timve kuti a Ndengerendengere Boys atibweretsera zotani, ndipo akamaliza musaiwale kuika maganizo anu in the comment section below pano pa Nyasa VoiceBox. Mwadzuka bwanji Amalawi anzanga kwina kulikonse kumene muli? Lero lino ndi Lolemba, date nkumati 27 January 2025. This is the Ndengerendengere Boys. Pali zinthu zina zoti umati ukazimva munthu umadziwa kuti izi zimene zikuyankhulidwazi ndi zoona zokhazokha. Nthawi yakwana Amalawi yonena kuti tikuyenera kupulumutsa Malawi wathu komanso kupulumutsa Malawi mu nzeru, osangotengera kukundikira zinthu kapena kuphangira zinthu iyayi. Tikanena kuti tipulumutse Malawi, tikulankhula pa chifukwa chonena kuti chipani cha Malawi Congress Party pa zimene chikupanga mu dziko lino, chikupanga zinthu zankhanza kwambiri, chikupanga zinthu zofuna kuona kuti tibwerere ku 1992, 1993, zomwe Dr Bakili Muluzi ndi azinzawo atanena kuti enough is enough, ndipo Amalawi tinaonesadi kuti enough is enough. Ndiye lero linonso ndikulankhula ine ngati Ndengerendengere Boys, kulankhula kunena kuti zomwe zina akunena achina Countryman ndi azinzawo ndi zinthu zopanda nzeru, zinthu zosazindikira, zinthu zongochita kuoneseratu kuti anthu ena amasusa pa chinthu choonacho, chinthu cholondola nkumachisusa. Tikamanena kuti ku Malawi kuno kuli zipani kapena ku Malawi kuno kuli democracy, inabwera kuchokera mu chipani cha UDF, kuchokera ku upangiri wa Dr Bakili Muluzi ndi azinzawo. Komanso tikamanena kuti ku Malawi kuno kunasintha zinthu, kunasintha zinthu chifukwa cha Dr Bakili Muluzi ndi azinzawo. Ndiye ndikufuna kukuwuzani anthu nonse ena aliwonse amene mukudana ndi zolankhula za ife anthu aku Malawi First kapena achina Boni Kalindo, Ntanyiwa, Richard Mphepo, kuyankhula kwa ma comrades ena amene akuyankhula, achina Kambanje, achina Salo, ndikufuna kukuwuzani kuti ndi anthu nokhanokhanu amene mumakanika kupita pa ground, amene mumakanika kuteteza ufulu umene anthu ena anamenya kale. Chifukwa nditha kukuwuzani kuti anthu tonse lino amene timayankhula pa social media pano, amene timatulutsa ma audio, amene timatulutsa ma voice note, amene timapita mwina pa Instagram olo kumwina pa Facebook kumakhala kuyankhula za ziko, sikuti ndi anthu amene tikumenyera ufulu iyayi, chifukwa ufuluwu kuli anthu ena amene anaumenyera kale. Ufuluwu kuli anthu ena amene analolera kulolera china chilichonse kuti chichitike mmoyo mwawo, koma kupulumutsa Malawi, kuti Malawi azuke, Malawi akhale wabwino, Malawi akhale waufulu, ona kuti wina aliyense azipanga zinthu mozilamulira pa iye yekha, koma posata ndondomeko, malamulo a dziko. Ndiye lero lino achina Countryman ndi azinzanu mukamalankhula umapanga quote anthu amene akuteteza ufulu umene anthu ena anamenyera kale, chomwe chikuonesa kuti muli ndi mbali. Pomwe munthu oyankhulira munthu anthu zinthu, kuteteza ufulu umene anthu ena anamenyera ntchito kale, amene anakhesa mwazi anthu ena kuti ufulu umene utheke, amene analimbana kulimbana kwabwino kuti Dr Kamuzu Banda pamodzi ndi azinzake a step down, apite pansi, asapitilire kulamula mwankhanza dziko la Malawi, analimbana nawo kale ufulu kuumenyera. Lero lino ife tikamayankhula pakumakhala kuteteza ufulu. Ndiye tikamanena kuti dziko la Malawi ngati kuli munthu opanda umbava, alibe belo mthumba mwake, mtsogoleri amene alibe belo mthumba mwake, amene alibe nyasi zokhuzidwa ndi nkhani ya katangale, ndiyetu munthu wake ndi mmodzi mu dziko lonse la Malawi. Yemwe wakhala nduna maudindo osiyanasiyana, komanso ndunazo maministry ake ndikukhala akuluakulu kwambiri, ndiye ndi Atupele Austin Muluzi. Ameneyo ndiye ndi munthu wake basi. Tikayang'anatu dziko lonseli, chifukwa uloku azungu kunjako nkukhala mmagulu mmagulumo, ndikuona kwadi ku Africa kuno, ku Africa atsogoleri ati amene alibe chinyengo, amene alibe kuba, amene alibe katangale, amene angakwanise kutukula dziko lawo? Oyambirira kuno ku Malawi ndikumpeza kuti kuli Atupele Muluzi. Komatu mkatikati mwa Atupele Muluzimo muli anthu ambirimbiri, muli maprofesa mmenemo, koma maprofesa ndi azinzawo kupezeka kuti zina lawo osatuluka, ndi kukatuluka zina la Atupele Muluzi. Zomwe zimenezozo nthawi ya Dr Bakili Muluzi, munthu umati ukasankhidwa, mwina SADC yakusankha, yakupasa udindo, dziko la Malawi imakhala nkhani imene usiku ndi usana. Koma lero lino ndikudabwa, dziko lapansi ku Africa kuno kukhala nkusankha munthu ku Malawi kuti munthu ameneyoyo ndi amene alibe mbiri ya ukatangale, amene alibe mbiri yakuba, ndi munthu amene angakwanise kupitisa dziko la Malawi kusogolo kapena pasogolo. Koma anthu akayamikira munthu ameneyo, mukuti mwayamba kusapota Atupele Muluzi. Ziwani kunena kuti Mulungu akalemba chinthu, amakhala kuti walemba chinthu. Ino si nthawi yona kuti tifike tizibisa nyasi. Tikuyenera kutulusa nyasi zokuti DPP ndi chipani chimene chinali chankhanza kwambiri, chipani chimene chimazunza anthu, chipani chimene chimalemba ntchito mokondera, chipani chimene chimayenda ndi anyamata akatavala za blue, makadeti ndi zikwanje mgalimoto masana, chipani chimene chakhala chikupanga nyasi zosiyanasiyana, chipani cha DPP. Ndiye lero lino anthu akukulangizani kunena kuti inu a DPP, dziwani kunena kuti sinu nokha amene muli pa dziko lapansi pano, sinu nokha amene muli kumalawi kuno, iniyo ndi Amalawi Congress Party iyayi, kuliso zipani zina. Ndiye lero lino anthu akukuuza, mkatikati mwa zipanimo mukuyenera mukakhala pansi mupange mgwirizano, komanso mgwirizano wanuwo mutha kutenga Atupele Muluzi akhale mtsogoleri wanu wa mgwirizano. Chovuta ndi chani iniyo a DPP ndi azinzanu kuzatenga kukhala maminista, maudindo kukupasana akuluakulu, koma mtsogoleri ndi kukhala munthu wopanda nyasi? Chifukwa chona kuti anthu ena inu pompanopa mukhala mukumangidwa, mukhala mabelo anu mukuyendera kumasokoneza zinthu. Mapeto ake Malawi Congress Party simuyichosa pa mpando. Anthu akukulangizani, inu mukupanga makani. Ziwani kunena kuti chilichonse chikamachitika chimakhala ndi nthawi. Ndiye ndifuna kugwirizana kwambiri ndi mawu a Bonikali, a Bon Kalindo, komanso Richard Mphepo RC, komanso Mtanyiwa. Ndikufuna kugwirizana nanu kunena kuti nthawi yakwana yona kuti Amalawi tikuyenera kuwauza choonacho. Msogoleri, asogoleri alipo osiyanasiyana muno m'Malawi. Muli Arthur Peter wa Mutharika, muli Lazarus Makafe Chakwera, muli Austin Atupele Muluzi, komanso tikapita uku kwanzathu AFORD kuli Chakufa Chihana kumeneko, Enoch Chihana. Tikatere kuli tindi a Mbewe uku, a David Mbewe, tindi tindi Mai Joyce Banda. Atsogoleri alipo osiyanasiyana, koma nthawi ikunena kunena kuti nthawi ino yakwana yakuti ni nthawi kuti timuyese Atupele Muluzi. Yakwana chifukwa chona kuti mwanayu alibe nyasi, mwanayu alibe china chilichonse chimene chingamuyipisire kuyima poteropo, chifukwa chona kuti oloko boma la Malawi Congress Party chaka chake, zaka zomwezi 3 zapitazi, linamtengera iyeyo ku ACB ndi cholinga choti akampake matope, koma zochitisa manyazi, kumene kuja sanampeze ndi vuto na lililonse. Zomwe zikuthandiza kuti kulankhula kumene analankhula azungu ku Africa kuno kunena kuti mtsogoleri opanda nyasi wakhala wakhala nduna, kukhala minister, maudindo osiyanasiyana, komanso nduna akuluakulu kwambiri, koma kukanika kupakula ngati mmene akupakulira achina akamajekete ndi azinzawo. Kumadabwa kuti munthu analilova 7 years yapita yomweyi, munthu zinamvutiratu, anakhala pansi. Koma lero lino kuti muone, akuti iye pa top 10 ndi munthu olemera kwambiri kuno ku Malawi, pomwe iyoko mu top 10 mu zina lake munalibe. This is the Ndengere Boys. Si nthawi yomaopa iyayi kapena kuti zinjenjemera kuti tianjenjemere nake. Enough is enough. It is time now kunena kuti tonse Amalawi tikuyenera kukhala anthu ozindikira kunena kuti kunjaku anthuwa zimene akupanga atikwana kwambiri muno mu dziko la Malawi. Lero lino kwacha ingoti yagwa daily chilowerenicho Malawi Congress Party, kwacha sinapange peak. Chifukwa chani? Ndi a countryman, ndangofuna kukuwuzani nuna kuti nthawi yakwana, palibe kupusisana. Malawi uyu palibe wina amene mungampusise iyayi. Amalawi anzanga, ndi nthawi yoti tipulumuse Malawi wathu. Amalawi anzanga, ziwani kunena kuti mkatikati mopulumutsa Malawi wathu, ku Afrikako azungu amu Africa muno atakhala pa dziko lapansi, tingotero, atakhala ona kuti Atupere Muluzi ndi wopanda vuto, Atupere Muluzi ndi wosaba, Atupere Muluzi akukwanira kukhala mtsogoleri opulumutsa Malawi chifukwa chona kuti alibe mbiri zokuba. Ndiye kum'mamawa kwa lero ndangofuna kungokuwuzani countryman nuna kuti zimene mwalankhula ndi nyasi zokhazokha. Muuzane ndi azinzanu nonse a DPP kunena kuti ngati kunali chipani cha nkhanza ndi cha DPP, ndipo mukaupeza mwayi obwereranso mboma, ziwani kunena kuti Amalawi musakatenge ngati musakatengere kuchala, musakatengere kumtoso. Tiyankha ngati malankhulira ena ake. Amalawi musatitenge bwino, chifukwa mukazatitengera kumtoso ndikuti muzabwereranso kunja. Ndiye ngati kuli chipani chosavuta kuchoka mboma, ndiye ndi cha DPP itu. Ndiye muzachoka pompopompo, osazadikiranso anthu kuti mwina paduse 5 years, chifukwa 5 years ino imene ikutha itavutika kwambiri Amalawi. Amalawi adya zinthu zosakhala bwino, Amalawi avutika kwambiri kulira. Ndiye nkhani imene ikupita kwa anthu nonse a DPP kunena kuti ngati kunali chipani cha nkhanza kwambiri ndi cha DPP. Ndiye mukakopeza mwayi obwerera mboma, kayesereni kukhala bwino ndi anthu. Zikomo kwambiri Amalawi kwina kulikonse kumene muli. This is the Ndengere Ndengere Boys.